أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore asó, Bormár baáre asó, zedún Arkanor bútore asó, Arkanor baáre asó, zedún IDP kemor modé asó, zero lainor modé asó, ar zedún Bangladecor rifuji kemor modé asó, ar zedún sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, aré The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2019 Eprilor 19 tarík kessú hóbor hoibálla bóli aré onorár muúntu ailám de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde ki bóli hoilé, Bormár mazé hár faní kélar mazé hodún maiyafuain edde hodún morotfuain de zanzur baijjai baijjai, zanzur baijjai baijjai, Bormár militari ki golti gorér, Bormár hókumote ki golti gorér, Bormár lidar ókkole ki golti gorér, Bormár partiye ki golti gorér, Bormár mazé hókukul insán hoddúr foijjonto nai, bazare hondilla kúika gorér, lumiyóre hondilla kúika gorér, dec yíanor mazé militari hondilla gorí aijja 70 bosór foijjonto decoré tobá gorí feler. Ítara zanzur baijjai baijjai, zanzur baijjai baijjai fottí faní kélar mazé ailé, ítara maiyafuain morotfuain ítara uggúa fui asé, ítara zanzur baijjai ziyóttor mazé hoó, foóila hoggúa faní kélar mazé ítara no dóre, e faní kélar mazé ítara dóri felaiyé, dóri felai baade hókumote hoódde, militari hoódde, tuáñrare hoódde mokoddima gorá zaibou. Tuáñra hoódde faní kélar mazé aiyére hoódde tuáñra maiyafuain morotfuain hodún hoódde miliyére nasi nasi faní kéla kéla hoódde sorof. Militari ki hórabi goijjé, hókumote ki hórabi goijjé, hórabi ókkol kéla tuwai tuwai hoódde tuáñra etolla hókumote hoódde militari hórabi hoódde etolla tuáñrare bondó gorá zaibou bóli bondó gorí felaiyé, mokoddima solaibo ziyótte hoór, Amerikaye hoódde ítarare ei do. Faní kélar mazé hoibar hók asé. Dui lombor hóbor óilde ki bóli hoilé báiyain ókkol, Afrika Ivory Coast nangor mazé Bormáttu 18,000 ton foijjonto soil di beçai beiccé. Borma 18,000 ton soil Afrika Ivory Coast or mazé beiccé. Ivory Coast or mazé soil ín sente gorí aré leila gorí saádde soil ín bála né bura, soil ínor bútore beggún fuk faiyé. Ar soil ín há zade soil no buli aré. Ivory Coast óite Afrikar mazé dec beggúne hoódde soil íba añára Afrikar mazé hoódde golaile bála no óibo. Soil íbar zoriya hoódde manúic hoódde mori zaibói goi. Soil íbar mazé hoódde íba soil no beggún fuk en hoi aré 18,000 ton soil ín duniyai dehe fán endilla meçir mazé cíñçi aré félai di félaiye. 18,000 ton soilor dam saite gele hoto biliyon tiya Bormar tiya luksan ói giyé goi, Bormaye ehón yíanor babote bafer. Ar Bormar tamada U Win Myint e faní kélar mazé noiya bosóror mazé ekkán hotá hoiló. Dec yíanor mazé hoódde bazare kúikramu, lumiyóre kúikramu, nangere kúikramu hoódde ói no faribó honódin. Bazare kúikramu, lumiyóre kúikramu, nangere kúikramu no goríballa buli aré decor mazé zedún manúic asé, beggúnoré request goijjé, afil goijjé. Dec zodi cánti óito mone óile, dec torki óito mone óile, decor mazé bazare kúikramu no goijjó, lumiyóre kúikramu no goijjó, nangere ará kúikramu no goijjó, e hotágan hoiyé. Ar U Win Myint e ki hoiyé buli hoilé, hoódde añára NLD hoódde 4 bosór hoódde hókumot faiyí. 4 bosóror mazé hoódde 3 bosór to ói giyé goi, ar 1 bosór asé. Mogor 4 bosóror mazé ekkán ham goijjí añára, hoódde hókumotor bútore hodún hoódde sur dóijji añára. Honikka sur zori no fare duniyar mazé. E Bormar edún kanun, edún militari, edún gilgói de sur dóri no fare. Mogor añára kessú gorí fari ya no fari, militarir uttú hotá hoi fari no fari, pablikor bútore, lidaror bútore, wengi ókkolor bútore, dhoóñr maincór bútore, militari sára eriya. Ena hókumotor bútore ziín niki manúic sur goijjé, sur hoóde dóri faijjí. Sur dórar mazé hoóde añára ek lombor óileyo, hoóde militarir uttú honó hotá aijjó hotá hoi no fari. Ar Bormar tamada U Win Myint e faní kélar mazé noiya bosórot, noiya bosóror nam loiyaré 9000 foijjonto hodi ziyólhánattú neelai diyé Bormár mazé. Mogor Writer Tadonto duizon gólai félai dé. Indiyar mazé Ruáingga 10 zonoré mari félai dé, yían ókka takalai to hoiló. Yíanolla bóli taré bondó gorí félai dé, Writer Tadonto duizonoré, Kualuwa de Mombure. Ítara duizonoré ei no dé. Tamar dai. Arekká hóbor ki bóli hoilé, UWS wa ókkolore 1989 mazé Kuba ócure diyé. Kuba ócure de waye faiyé. Gotá hailla 30 bosór uggúa din mainné dé eçé, cántir din Kuba ócure din mainné dé eçé, war boro báiye hoódde, Bormár dimokresire añára izzot gorí. Mogor añára wa zama zodi honó uggúa manúic, Bormár militari ók, honó uggúa koum ók, honó ekkán plenottú ók, honó ekkán thaingottú ók, añára aiyére zodi sueppa goré dó, añára aiyére attack goré dó, añára hoóde ítarare militari rasta loiyére lana kain gorí juab diyum. Aró ki hoiló, Bormaye de añára Kuba ócure diyé, añárare plane yó añkori dibálla bóli aré Bormare añára tónsu goijjí. Añárar plane gán zodi añára failé, Kuba ócure age faigiyé goi, ekkán añárar dec bonibó. Ar 30 din zibá niki ítara Kuba ócure faiyé, waye íbar dinot Bormár mazé 135 koum, 136 koum, Ruáingga bade 135 koumore lidar ókkol, bagi lidar ókkol beggún mataiyé, Aung San Suu Kyi reyó mataiyé, Min Aung Hlaing reyó mataiyé. Mogor bagi lidar beggún gilíyo, Rakhine thaimor dor boro, sai uzu iso thaimor nai udde giyé de. Ar Bormar eçe ottú Min Aung Hlaing ore de Aung San Suu Kyi re war boro báiye request goilleyó, siñçí dileyó, ítara no za, no za de no za, thaimor dor protest uggúa sisu, zomin tuñí hoóde military ottú uggúa manúic uddúa no za. En hoi. Ar Aung San Suu Kyi ye siñçí dilo de ekkán ki siñçí dilo? Tuáñra de Kuba ócure faiyó. En no buijjó de ki tuáñra alok ói giyó goi buli aré Bormattú. Mogor eçé Ngincire Asiya uwe mazé, ngincire Appiya Asi mazé tuáñrattú yó paa gorá foribó. En hoi aré warning gorí Wa Gong Song ore Aung San Suu Kyi siñçí ekkán dilo. Min Aung Hlaing e siñçí no de. Ar ekkán siñçí Bormar furan zollat kiyó ekkán diyé, yíanor babote no hoó. Ar war 30 boijja cántir din mainné de eçé, Bormar 135 koumottú bagi lidar ókkol giyé de eçé, Rakhine thaimor dor sai uzu iso thaimor nainge giyé. Rakhine thaimor dor sai uzu iso thaimor nainge ta din sa silim be goijjé de eçé ki hotá hoilé buli hoilé, añára kiyólla Bormar loi añára lorai gorí de, Bormar military loi lorai gorí de, yíanor juab óilde ki buli hoilé, Bormaye beggún loi lorai bondo goríbo buli aré elan gorí baade November or mazé 2018. Añárar loi lorai bondo goríbo buli aré no hoó. Ar foggúa mazé murar bútore special 2000 maincóre military training diyaré añárar maribálla buli aré, Rakhine thaimor dore maribálla buli aré foóñsai de. Ar añára mui aisé uwa tablet ókkol besiyaré añára foicá dola gorí hátiyar loi buli hoiyé. Aró hoiyé de añára asar loi aré dol óiye buli hoiyé. E dóronor añárare one side goré de tolla buli aré añára January 4 tarík 2019 or mazé cúru gorí aré Diyang Gáñthi Busidong or mazé añára mari hótom goijjí. Sar meyó maijjum añára uldha cídha hotá hoilé. Ar añára golti gorí né nai, golti no gorí. Bormattú sára duniyattú yían zainto mone hoilé, reporter ókkol, sóiyi reporter ókkol Arkanor mazé foóñsai de. Arkanor 18 cóoror mazé sóiyi reporter, international reporter, decór reporter, sóiyi reporter foóñsai de. Yá ki añára Rakhine thaimor dore golti gorír, ar Borma thaimor dore golti gorér, duniyai hoi faribó. Ar asar babote yó thaimor nainge hoiyé. Asa hoó de íba endilla strong hoó de ítara hoó de, Appiya Asi no. Asa hoó de íba endilla Appiya Asi de, Zarma cóhid ói giyé goi. Borma military ye zar maaré zulum goijjé, zar báiyoré zulum goijjé, zar bóinoré zulum goijjé, zar fuaré zulum goijjé. Ítara special nize Baze ekrar gorí añára duniyait tái ki faida asé? Añárar maa giyói, baf giyói, boin giyói, fua giyói. Añára itaralloi moille moijjó cóhid óile óiyum, añára tíaiyum buli hoiyaré endilla uggúa tíaiyé de, ítara uggúa asá, affúa asé. Íba hókkor ói tíaiyé de. Íba honó dura strong no, Sarma strong óibo. Yían óito hoói. Toi Rohingya báiyain ókkol, aijja hotá eddúr. Toi honíkkar honíkka no, Bormar mazé 135 koum, añárar uddá 137 koum, beggúne alok óito sádde ehón. Kiyólla buli hoilé, Bormar zedún military asé, military buji, boucó, boucóji, bumu, bumuji, zedún military boro asé, beggún Borma. Zedún party leader asé, beggún Borma. Parliament ot zaiso, cótkora 99 zon Borma. Parliament ot 25 yakhainnú military asé de, éçe yó cótkora 99 zon Borma. Toi yián asolon petandu mema nai no. Yián óilde mema lumiu miya ín nai. Étolla buli maincóttu mon hóraf ói giyói. Ehón Moge hoódde añára yián añára alok sai. Keccange hoódde añára yián alok sai. Endilla beggúne hoódde zar zar yián tete alok sai. Endilla Ruáingaye hoódde añára yián alok sai. Añára zudi ar moto eçe giyí raitor uore, Bormar fiçaiye há foribó, Mogor fiçaiye há foribó. Étolla raitor uore kiyólla zaitam? Añárattu añárar hókolla, añárar maa boinor izzotolla, añárar decór hókolla, koumor hókolla, zangar hókolla, dinor hókolla. Añárattu ze kissú Bormaye cúri lafalaiyé, súri ale lafalaiyé, yíanolla buliyaré añárattu juddo jihad hámaha gorá foribó. Mondu, Busidong, Rasidong, Cáuta, Fáuta, Aikka foijjonto Koladengari háriyan añára foilla cúru loi no failleyó, hom az hom ek cára zanga óileyó, añárattu loiyaré yíanoré bouta dhakiyaré, añára azazir boutaré dahá foribó duniyai. Añáráre duniyaye ador no gorér. Añáráre thécera gorér, kiyólla buli hoilé Saudi Arob to háda Borma bi miskin, yalla ro. Pakistanor mazé ye Bormi he, miskin he, yalla, jao idhar jao. Borma, Bangladecor mazé Borma ye háda miskin ro he, ha. Jao. E sára duniyair mazé añára miskin boni giyé de kiyólla buli hoilé. 40 lokko manúic añára. Duniyair mazé añára miskin boni giyé Bormar bútore baáre kiyólla? Añárattu elóm asé, fonnái asé, foicái asé, don-doulot asé, sób kessú tái baade yó añára bidecor mazé, decor mazé, maincór nozoror mazé añára miskin kiyólla boni giyé goi. Añára mari moriyaré decór azazi, koumor azazi, dinor azazi loi cóhid no óiye de tolla. Ehón zodi añára mari mori decór azazi, koumor azazi, dinor azazi loi zodi añára cóhid óile, duniyai hoibó de inde magoinna no, inde maroinna na, en hoibó añára. Yade añára Pakistan, Saudi Arob, Indonesia, Malaysia beggúla magi magi táki banoiye. Tarár decór maincé buzé de añára magura. Magurar honó izzot asé né bái enokko? Añára maggúm, amoto añára fuain magibó, añára nati fati magibó. Endilla doc fuccú zodi añára magi magi táile Saudi Arob, Pakistan, Malaysiar mazé añára izzot gán ki óibo de? Añárattu ekkán don-doulot, woton, koum, din asé de no né? Yíanolla buliyaré añára juddo jihad goriyaré cóhid ónganor mazé ki luksán asé añárattu? Añára musolman no né? Kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ibáre mani de, Allar Kuranore mani de, huzuror toru torika mani de, añára musolman no né? Toi añára sóhi rastar uore añára cóhid ónor mazé dhor ki? Sóhi rastar uore añára zodi cóhid óile duniyai añára mani loibo, ín sóhi musolman, ítara hókolla ítara juddo jihad gorer. Ar zodi añára maincór góre góre zodi mai mai tákile, añára maggúm, aibó de añára fuain magibó, añára nati futi magibó, añára nosol, doc nosol zodi magi magi tákile Saudi Arob, Pakistan, Malaysia, añára izzot gán táibo né? Duniyair nozoror mazé añára magura boni zaiyum bái enokko. Etolla magura no boniyaré sóhi rastar uore maroinna bonibálla kucíc goró. You want a freedom. You come from Burma to go back again Burma on revolution way. ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံ အာရကန် ကိုယ့်အိမ်က လာတာ၊ ပြန်သွားဖို့အတွက် လာတာ၊ သူတစ်ပါး တိုင်းပြည်မှာ ထမ်းဆောင်ဖို့အတွက် လာတာ မဟုတ်ဘူး။ ဒီစကားကို အမြဲတမ်း မှတ်ထားကြပါ။ ကျွန်တော်တို့မှာလည်း အိမ်ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ဘာသာ၊ လူမျိုး၊ နိုင်ငံ၊ ဇာတိ၊ generation ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အမှန်တရားပေါ်မှာ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရပိုင်ခွင့်ပေါ်မှာ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဇာတိ၊ နယ်မြေ၊ generation နဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ငြိမ်းချမ်းသောလမ်းပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့မှာ တိုက်ပွဲဝင်ပြီး ရှုံးပေးရမယ်။ ဒါမှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လွတ်လပ်သော အခွင့်အရေးကို ကျွန်တော်ရပါလိမ့်မယ်။ Ó Ruáingga báiyain ókkol, séref diyan hotá tuáñrare hoibálla aiyí. Noóile añára hókolla mari mori añárattú mara foribó, toi duniyaye añáráre cabas dibó. Arekká rasta asé. Decóttu dure zaiyóre maincór théngor tole mame hon, 100 bosór foijjonto, 200 bosór foijjonto. Yíanor mazé maincé añáráre buzibó de añára magura, magoinna. Tuáñrattú ziyán fosá lage yían goró goi. Allaye tuáñrare din ekkán diyé, endilla din ekkán diyé de, yíanoré zodi tuáñra dilot rakíyore, demagot rakí zodi ham goró de, ó muúmikká, tuáñra wotóno nafaitá kiyólla, koumo nafaitá kiyólla, dino nafaitá kiyólla, incálla faiba. Mogor yíanoré dil nodiyóre, yíanoré dil nodi, ar zonor góror tole, ar zonor théngor tole, mame hári añár zindigi óibo malla, yían zodi tuáñra báfo de, koum hótom ói zaiboi, añárar honó ekkán zindigi no óibo. Aijja yián hoiyóre bondo gorí félaiyi de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.